Ema sõnad püsivad mälus igavesti, nii ütles emadepäevale pühendatud konverentsil Raivo Edam. Konverentsil arutati ka seda, kuidas olulist sidet emaga ka raskes argielus paremini hoida. Head ja lähedased peresuhted annavad inimesel ellu kaasa enesekindluse, suhtlemisoskuse ja empaatia. Ema on aga lapse esimene side ning tihti ka see, kes lapsega kõige rohkem aega veedab. Mälestused emaga suhtlemisest, tema õpetustest, armastusest ja hoolimisest kujundavad inimese. Tänasel emadepäeva konverentsil meenutas oma kogemusi ka Raivo Edam. Ma pean tänase päevani päevikut, iga päev kirjutan üles, siis see on küll mu emast, et see oli meie esimese klassi ekskursioon, kuhu võisid ka lapsevanemad kaasa tulla. Mu ema andis mulle märkmiku, ütles, et kirjuta üles, mida sa näed, et pärast ei mäleta mitte midagi. Ja see on mul nii tugevalt meeles, et seda ma teenki tänase päevani. Eesti emadel on paraku suur koormus ning selle ajal kannatab tihti ka lapse ja ema vaheline side. Uuringud on leidnud, et mida rohkem hoolitseb laste eest ka isa, seda rohkem on peres lapsi ja seda paremad on ka omavahelised suhted, sest emad pole nii kurnatud. Kuidas aga häid suhteid hoida ka teismeliste lastega? Siin on vaja vaeva näha ja tõesti otsida neid võimalusi ja otsida seda, mis lapsele meeldiks ja mis lapsele sobiks. Võib-olla tunda huvi lapse tegevuste vastu, kas või nende samade koledate arvutimängude vastu, mida ta seal mängib. Lastelt tasub ka otse küsida, kas tal on mure, kas saab aidata. Lapsevanem võib vahel küsida ka, kas nende enda käitumises on miski, mis last ärritab ja kuidas ise parem olla. Seejärel on aga oluline kuulata, mitte kohe nõuanda. Psühholoog Urve Uusberg soovitab peegeldava kuulamise meetodit. Laps tuleb nutuga tuppa, et esimene impuls on kohe, et mis sa nutad? See keegi ütles mulle halvasti. Ära te väljagi, kohe hakkame lohutama, kohe hakkame vähendama, et mis sa nüüd, mis sa seda hool niimoodi nagu nii tähtsaks pead. Aga Gordon õpetab, ära võtta isiklikuna, see on tema valu, see on temaga juhtunud. Ja nüüd ole kohal ja peegelda. Ma kuulen, et sa oled väga pahane selle peale. Ma saan aru, et sa tulid õues ja see teine ütles sulle halvasti. Ja sellega ta nagu saab rahu ja mis on põhiline, ta saab teada või ta saab kogemused, et ta on mõistetud. Tugeva vanema ja lapsevahelise suhte alustalaks on ka ühiselt veedetud aeg. Oluline on teadlikult hoolitseda, et see aeg poleks lihtsalt kõrvuti telefonides olemine, vaid reaalselt vestlemine ning ühiste tegevuste tegemine. Järgmisel aastal on Tallinn Euroopa rohepealinn. Meenutuseks võib öelda, et selle valimisel tõstis žürii esile Tallinna terviklikku lähenemist, tasuta ühistransporti ja rohelise mõtteviisi saadikuks olemist. Oma kogemusi käisid täna jagamas teiste roheliste pealinnad esindajad Lahtist ja Grenoblist. Täna käisid Tallinnas rohepealinna kogemusi jagamas Lahti ja Grenobli linnade esindajad. Mõtteid vahetati nii oleviku kui tuleviku arengu teemadel. Selle aasta Euroopa rohepealinn on Grenoble. Prantsusmaa kaguosa linna suureks väljakutseks oli kehv õhukvaliteet. Mure lahendati korraliku rattataristu ja ühistranspordiga. For instance, mobility, we had bicycle highways go around all the city, so now it's easier to take your bike to go to your work and drop your kid to school, for instance. And before it was easier on by car, so we have a very good public transportation and bicycle highways, so that's a very good thing that change. Soomes asuv Lahtilinn tegi pikka aega tööd, et endisest tööstuslinnast saaks juhtiv rohelinn, mis tõi neile Euroopa rohepealinna tiitli eelmisel aastal. Selle nimel algas töö kümneid aastaid tagasi Vesijärve puhastamisega. Eeskuju näitavad nad veel panusega ringmajandusse ja loodusesse. For example, we produce local biogas. It's made of sewage sludge and biowaste, and it's produced into biogas that can be used in factories or in mobility. So these kind of things are the ones where we can capture the material streams and then we can use it for something very good. Tallinna tänased väljakutsed on kergliikluse arendamine, rohelise linnaruumi ehitamine ja roheinnovatsiooni toetamine koostöös erasektoriga. Kindlasti üks liikuvusega seotud projekt
projekte või projektidest on jalgrattateede ehitamine ja arendamine, jalgrattastrateegia elluviimine ja kindlasti siis need ühendusteed, mis lähevad kesklinnast väljapoole. Ja see on üks kindlasti rohelise pealinna sellistest eesmärkidest ka, et parandada just ka rattaga liikuvust Tallinna linnas. Ja jalgrattateed pole kindlasti ainus asi, millesse Tallinn panustab. Näiteks istutatakse rohkem puid ja püsihaljastust, et kliimamuutustele paremini vastu seista ja kontserte plaanitakse korraldada ühekordse plastita. Rohelise pealinna tegevustega saab kursis olla linna kodulehel ja loomulikult Tallinna uudiste vahendusel. Käisime täna reisilaeva Liisabella, mis on viimased nädalad seisnud sadamas ning pakub tänase seisukajutist elukohta ligi 1500 Ukraina sõjapõgenikule. Valdavalt on põgenikud eluga laevas rahul, paljude sõnaga sees tugev kodumaigatsus. Sadade Tallinnasse jõudnud Ukraina sõjapõgenike koduks on viimased kaks nädalat olnud Tallinki kruiisilaev Isabelle. Kajutitest on saanud just kui minikorterid, tax-free supermarket hoiustab asju, mis kajutitesse ei mahu, konverentsiruumides korraldatakse meelelahutust lastele ning buffee on nagu buffeelaevas ikka, kolm korda päevas saab Rootsi lauda külastada. Здесь как только всех начали селить, мы здесь с ребенком живем вдвоем в комнате, маленький ребенок 3 годика. Ну, все, мне нравится все, только единственное, что окна нету. Очень хорошо здесь, мне все нравится. Кормят очень хорошо. Главное, что бесплатное проживание, питание. Вообще к нам очень все хорошо. Lisaks ajutisele peavarjule on mõned põgenikud samast laevast töökohagi leidnud. Nende seas ka Ksenia, kes ütleb, et tegutsemine on neil päevil peletanud kurbust. Я хочу вернуться в Украину. У меня там друзья, семья, поэтому я хочу вернуться. Kui see aga ei õnnestu, on tüdrukul siia jäämisekski plaan paigas. Я учусь на дистанционном обучении в своей школе в Украине и плюс здесь я тоже хожу в колледж на Копле там, Аметику. Kuigi laeva supermarketis on kõigi elanike asjad ühes ruumis, seal oli, et käeulatuses ei ole olnud ainsatki intsidenti, kus keegi oleks midagi võõrast endale napsanud. Ei ole olnud sellised probleeme, et oleks pidanud siin kuidagi seadma sisse mingit rangemat kontrolli, et inimesed on austavad võõra vara osas ja siin laeval on näha, et tegelikult inimesed austavad seda keskkonda, kus nad on. Et ei lõhuta, ei kahjustata. Ja võib-olla väga rahul selle olukorraga, mis siin laeval on. Laevas töötavad igapäevaselt ka psühholoogid ja meedikud. Pidevate infotundide käigus jagatakse nõuandeid püsiva elukoha leidmiseks. Sama teemaga ka jätkame. Tallinna bussijaamas avati 10 voodikohaga ööbimisvõimalus sõjapõgenikele, sest Tallinnasse sadub ukrainlasi, kes soovivad siit edasi liikuda. Peamiselt on siit kohaks Saksamaa. Põgenike registreerimine toimub ikka endiselt piiripunktis, kust nad saadetakse kas Tartu või Pärnu majutuskohtadesse. Tänaseks on Tallinna bussijaama infopunkt olnud avatud ligi nädala. Selle aja jooksul on sealt abi saanud umbes 300 sõjapõgenikku. Eeskätt on aidatud korraldada edasist transporti ja ööbimist. Eestisse jäämise soovi on avaldanud vaid 10% põgenikest. Edasi liikumise sooviga on siis ülejäänud ja enne kõike nende soov edasi liikuda on siis Läti, Poola, Saksamaa. Ja väga palju on inimesi, kes tegelikult ei soovigi siit lahkuda. Nad ongi öö ära, sest et neil on bussipiletid juba hommikuks olemas. Bussijaama on paigaldatud ka 10 välivoodit, kus inimesed saavad pisut puhata. Hetkel peatub seal Juri koos oma abikaasa ning tütre perega. Nende edasine plaan on liikuda Saksamaale. У нас маленький ребенок, ему надо, мы уже трое суток не были, не отдыхали, будем так считать, добирались трое суток. Нам надо с волонтерами договориться, чтобы хоть какое-то жилье на день, на два, чтобы ребенок мог отдохнуть, а потом планируем, в принципе, в Германию. Kuna Niine põgenike keskus enam vastuvõtupunktina ei tegutse, on bussijaama infopunkt häda vajalik. Ja seda oleks pidanud isegi võib-olla natukene varem tegema, et kui oli näha, et inimesed hakkavad juba liinibussidega tulema ja üldse üle Narva piiripunkti juba tulema, et kuhu nad ikka jõuavad bussijaama ja seal oleks pidanud olema kohe juba infopunkt, et inimesi seal nõustada ja abistada.
Ja milline on riigi edasine plaan? Praegu hetkel ikkagi meil koostöös Tallinna bussijaamaga see lahendus toimib, et me seda abi tagame hetkel öisel ajal. Tõsi on ilmnenud ka, et võib-olla on vajadus ka päevasel ajal siin olla, et eks me seda siis koostöös omavalitsusega ka vaatame, kuidas pikemas perspektiivis seda olukorda lahendada, sest lõppkokku, et me peame lähtuma ikkagi inimeste ennekõike sõjapõgenike vajadustest. Niine tänava pagulaskeskusest sai 3 nädala jooksul abi üle 11 000 inimese. Selle aja jooksul väljastati ka 9000 rohelist kaarti ja anti üle 400 isikukoodi. Hetkel toimub Niine keskuses vaid täiendava info jagamine tööpäevadel kella 9-18. Bussijaama infopunkt jääb avatuks 8 õhtul kuni kella 8 hommikul. Stroomirand sai uue uhke laeva Santa Maria. See on 22 meetri pikkune kolmemastiline mängukeskus. Laeval on erinevad liumäed, 5 varikatustega platformi ning 26 mänguseina. See on suurim attraktsioon, mis meie Stroomi rannaalale üldse on paigutatud. Stroomi pargis avati uus 22 meetri pikkune mängulaev. Avamise puhul tervitasid lapsi piraadid koos aardekirstudega. Uus laste mängulaev Santa Maria on senisest piraadilaevast poole pikem ja kõrgem, seetõttu laiendati ka Stroomi mänguväljaku liivala. Uus laev tekitas lastes kohe mängulusti. Selle laeva nimi on Santa Maria, mis on pandud talle Kolumbuse laeva järgi. Kuigi tegelikult Kolumbuse laev, mis oli kaubalaev, on sellest laevast oli natukene isegi lühem. Nii et ma arvan, siin saab mängida. Siin see on, kui Kolumbus avastas uue maailma, siis võib öelda, et selle laevaga lapsed avastavad uue laste maailma. Stroomi ranna mänguala külastatavus on suur läbi aasta. Uus attraktsioon on huvipakkuv ja oma suuruse poolest väga attraktiivne. Vana piraadilaev kulib aga pikakari randa. Sissepääse uude laeva on 8, neist 3 on võrguga. Laeval on ka paar võrkseina ronimiseks ja 8 erinevat silda ning tuletõrje laskmistoru. Säärane attraktsioon on uhkuseks igale rannale.